Nyob zoo rau txhua tus na, hnub no tij laug kuj teeb cig rov qab tuaj npaj xa cov tshuaj kho cov mob sib kis yom, ntawm kev nkauj kev nraug. Hnub no ces kuv tij laug kuj npaj xa rau cov qub cov tshiab yom, kuj muaj ib khub niam txiv nyob rau Sib Nyab, ib khub nyob rau Npaum Lis Kham Xais yom, kuj hu tuaj hais tias kuj siv ntau ntau yam tshuaj kawg nkaus li, kuj tsis ntxim thiab yom, noj tag tshuaj los zoo nkaus li tus mob ntog me me xwb yom. Tab sis nyob li ntawd tij laug cov no ces nyob li tus nyob rau Npaum Lis Kham Xais no ces kuj yog hais tias tus txiv ces kuj yog hais tias tshuav me me yom, es tus niam ces kuj zoo lawm. Ho tus nyob rau sab Xais Nyab ces kuj hais tias tus niam no ces kuj tias zoo tus qab lawm, tab sis tus txiv no ces kuj tshuav me me thiab no yom. Ces kuj hais tias cov txiv neej no ces ua hauj lwm hnyav hnyav no ces nws ua rau cov a xej hauv nws muaj qhov uas xeev rov qab los no ces tus txiv thiaj tsis tau zoo heev yom. Ho tus niam no mas nws nyob xwb no thiab nws ua hauj lwm sib zog no ces tus niam thiaj zoo tus qab sai no yom. Thiab tib poj niam no mas lub cev khoob loj no ces nws kho nws thiaj zoo nraws zog txiv neej no yom. Ces muab tham qhia rau sawv daws xwb ces kev siv tshuaj no tshuaj zoo npaum li cas no los peb tsis yog tias siv ib xuv yuav zoo tus qab no, yuav tsum yog ob xuv yom. Yog tias koj nyob koj so xwb no ces yuav yog ib xuv xwb yeej zoo tus qab, tab sis yog koj yuav ua hauj lwm, hauj lwm hnyav no ces yeej yuav los li ob xuv na. Ces qhov no muab tham qhia no sawv daws xwb ces kuv yuav mus lawm hauv ces los peb pais hauv.